Επιστρέψαμε ξανά μαζί, ξεκινάμε μαζί. Η ώρα είναι 10 και εμείς είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε τις κουβέντες μας, να αρχίσουμε την τρίτη ώρα της εκπομπής μας, το πέμπτο μέρος της και θα συνομιλήσουμε ευθύς αμέσως, όπως σας είπαμε, με την Γενική Πρόξενο της Γαλλίας και Διευθύντρια του Γαλλικού Ινστιτούτου εδώ στην πόλη μας στη Θεσσαλονίκη, με την κυρία Σαντρίν Μουσέ, η οποία έχει έρθει από τον Αύγουστο και είναι εδώ μαζί μας, αντικαθιστώντας τον κύριο Φιλίπ Ghé. Bonjour, Madame la Consul Générale. Bienvenue ici en Grèce, bienvenue. Nous sommes vraiment fiers de pouvoir parler avec vous aujourd'hui. Ευχαριστούμε την κυρία Σαντρίν Μουσέ που είναι μαζί μας σήμερα και που δέχτηκε φυσικά να έρθει να μιλήσει στην εκπομπή μας. Bonjour, Madame. Bonjour, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Vous êtes bien? Oui, merci beaucoup. Merci de votre invitation. Μας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Alors, Madame la Consul, qu'est-ce que vous pensez de notre ville, même si votre mandat coïncide avec la pandémie, on est sûr que vous n'avez pas eu l'occasion de la voir vraiment bien. Τη ρωτάμε πώς είδε την πόλη μας από τη στιγμή που ήρθε εδώ στη Θεσσαλονίκη, παρόλο που η άφιξή της εδώ, η εντολή της εδώ, όπως λέγεται, για να είναι που θα υπηρετεί στην Γαλλία, συμπίπτει με την πανδημία, με τις μέρες της πανδημίας. Oui. Alors, Oui, oui. On vous attend. Merci. Je suis très contente d'être dans cette belle ville de Thessalonique, qui est une ville très intéressante, très dynamique, avec une forte population étudiante, une vitalité culturelle avec de nombreuses institutions, notamment des festivals, des musées, plein de choses. Un festival international du film qui est dirigé aussi par une Française. Une vitalité économique, un grand port avec une ouverture sur le sud-est de l'Europe, et puis aussi une vitalité politique. Donc c'est une ville qui est très très variée, qui a toute sa place en Grèce, qui a beaucoup d'avantages. Alors, vous voulez... Oui, oui. Donc beaucoup d'avantages. Après, c'est vrai que c'est particulier d'arriver lors d'une pandémie comme celle-ci, de ne pas pouvoir rencontrer les gens comme on le souhaiterait. Donc c'est frustrant, mais en même temps, on sait très bien que beaucoup de gens sont dans plus grandes difficultés que nous, donc il faut relativiser et être patient et ne pas attraper le Covid en attendant des jours meilleurs. Et on fait d'autres choses en ligne en attendant. Λοιπόν, μας είπε ότι είναι πολύ χαρούμενη που ήρθε σε αυτή την όμορφη πόλη, ότι είναι μια ενδιαφέρουσα πόλη Θεσσαλονίκη, με πολύ δυναμική, έχει μια πολύ ισχυρή φοιτητική κοινότητα και το οποίο της δίνει ακόμα περισσότερο. Έχει πάρα πολύ πολιτισμό, πολλούς θεσμούς που ασχολούνται με τον πολιτισμό. Επίσης υπάρχουν τα μουσεία, υπάρχει το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, το οποίο επίσης είναι ένας θεσμός ο οποίος διοικείται από μια Γαλλίδα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης ότι έχει μια πολύ δυναμική, είναι η οικονομική, πολύ σημαντικό το οικονομικό εκτόπισμα της Θεσσαλονίκης, καθότι υπάρχει το λιμάνι, το οποίο είναι ένα άνοιγμα προς τον έξω κόσμο. Επίσης υπάρχει πολύ μεγάλη ποικιλία σε όλη αυτή στην ίδια τη Θεσσαλονίκη. Σαφώς είναι πολύ δύσκολο το γεγονός ότι ήρθε ενώ υπάρχει η πανδημία έξω. Δεν μπορεί να πει ότι είδε τη Θεσσαλονίκη έτσι όπως ακριβώς θα ήθελε να την δει, κάτι το οποίο είναι και λίγο απογοητευτικό. Το θέμα όμως είναι ότι το σημαντικότερο είναι ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει αντιμετωπίσει πολύ μεγαλύτερες δυσκολίες στη μάχη αυτή του κορονοϊού, οπότε η ίδια προσπαθεί μέσα και με το διαδίκτυο να μαθαίνει, να είναι και να αντιμετωπίζει ψύχραιμα όλο αυτό και φυσικά αναμένοντας να τελειώσει. Comment une diplomate de carrière comme vous peut travailler dans des circonstances étant difficiles et inhabituelles? Την ρωτάμε πώς είναι δυνατόν μια διπλωμάτης καριέρα όπως είναι η ίδια να μπορεί να δουλέψει μέσα σε συνθήκες οι οποίες είναι
τόσο δύσκολες και όχι τόσο συχνές, έτσι λίγο είναι πρόσμενες. Oui. Alors, effectivement, ce sont des conditions particulières, mais en tant que diplomate, on a l'habitude de changer de pays, de lieu, de dossier, de contenu tous les 3 ans, éventuellement 4 ans, mais en général, tous les 3 ans, on change de pays. Donc effectivement, ça nous apprend, je crois qu'une des qualités premières pour un diplomate, c'est d'avoir une capacité d'adaptation. On s'habitue quand on arrive dans un pays à une nouvelle culture, à de nouvelles personnes, à des nouvelles habitudes. Et là, quand on arrive dans un pays avec une pandémie, eh bien, on s'adapte aussi. Donc au lieu de rencontrer beaucoup de gens, on fait plus des choses de fond, on fait des événements en ligne, on s'adapte. Et puis c'est vrai que là, c'est une crise, mais on a aussi l'habitude en tant que diplomate à être confronté à différentes crises. Là, c'est une crise sanitaire, mais on peut avoir des catastrophes naturelles, on peut avoir différentes crises qui touchent les Français à l'étranger en tant qu'une ambassade ou un consulat. Donc, voilà, le cœur du métier, c'est de s'adapter aux crises. Donc, voilà, quelle que soit la crise, on essaye de s'adapter et de réagir au mieux et de protéger les intérêts de la France, des Français, et de développer la coopération entre nos deux pays, qui est déjà très important. Λοιπόν, ούτως ή άλλως μας είπε η κυρία Μουσέ ότι ως διπλωμάτες πρέπει να έχουν μία από τις σημαντικότερες ικανότητες που πρέπει να έχουν είναι η ικανότητα της προσαρμογής. Ούτως ή άλλως κάθε 3-4 χρόνια όσο διαρκεί και η εντολή που πηγαίνουν σε κάθε χώρα, σε κάθε κράτος, αλλάζουν. Είναι η φύση της δουλειάς τους να αλλάζουν, άρα αυτό το σημαντικότερο που μπορούν να κάνουν είναι να προσαρμόζονται και να αντιμετωπίζουν κρίσεις. Μπορεί αυτή τη στιγμή βέβαια να είναι μια κρίση η οποία είναι υγειονομική, ωστόσο θα μπορούσε να ήταν και κάτι άλλο, θα μπορούσε να ήταν μια κρίση η οποία να ήταν φυσικής να ξεκινάει από μια φυσική καταστροφή, θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο πρέπει να κάνουν και κάνει και η ίδια είναι να προσαρμοστεί στις νέες συνθήκες, να χρησιμοποιεί και το διαδίκτυο για να μπορέσει να έρθει σε επαφή με όσο γίνεται περισσότερο κόσμο. Επίσης αυτό κάνουν, προσαρμόζονται στις καινούργιες καταστάσεις και αυτό επίσης προσπαθούν να αντιμετωπίσουν, να διαχειριστούν την κρίση αυτή και φυσικά να προστατεύσει η ίδια ως πρόξενος εδώ της Γαλλίας, να προστατεύσει και τα συμφέροντα αλλά και τους Γάλλους που ζουν στο εξωτερικό, που ζουν στην προκειμένη περίπτωση εδώ στην πόλη μας. Après la Chine et l'Australie, Thessalonique, Grèce. Η κυρία Μουσέ ήταν πριν έρθει στην χώρα μας, υπηρέτησε για τη Γαλλία στην Κίνα και στην Αυστραλία. Οπότε εύλογη η ερώτησή μας πώς αισθάνεται έχοντας αυτές τις τόσο διαφορετικές χώρες. Oui. Comment est-ce que vous sentez après avoir servi la France en Chine et en Australie? Oui, en effet. Alors, je parlais de l'adaptation en tant que diplomate, mais on est amené à travailler déjà dans des pays très variés et sur des dossiers très variés. Donc, par exemple, j'ai commencé sur des dossiers plutôt politiques. En Chine, j'étais plutôt sur la coopération culturelle, universitaire, la francophonie, etc. Donc, structurelle. Et puis, par exemple, en Australie, j'ai travaillé surtout sur les dossiers politiques, donc la relation bilatérale entre la France et l'Australie, le suivi de la situation politique en Australie et en France, les questions avec l'Asie, les dossiers environnement avant la COP21 pour le climat à Paris en 2015, donc des dossiers très variés. Et puis, autant un poste au centre de crise, juste avant, on parlait des crises, on parlait des difficultés, à toutes les crises qui peuvent avoir lieu dans le monde pour les Français qui se trouvent avec. Et puis aujourd'hui, donc Thessalonique, effectivement, donc on se rapproche un petit peu de la France après la Chine et l'Australie, mais avec des dossiers. En fait, ce qui est très intéressant ici, c'est qu'avec un poste de consul général et une directrice de l'Institut français,
ça permet d'utiliser tout ce que j'ai pu apprendre partout. Les ressources humaines, la politique, le culturel, la gestion de crise, etc. Donc c'est un très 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 varié qui permet de faire tous les domaines. Et puis je suis vraiment très contente d'être dans ce pays qui est l'Europe, c'est culturellement, et en même temps qui est culturellement différent de la France, donc qui est un pays aussi qui est dépaysant, où on apprend des choses, c'est stimulant intellectuellement au niveau des relations humaines. Βεβαίως, μας είπαμε ότι θα πρέπει ως διπλωμάτες να προσαρμοζόμαστε σε διαφορετικές συνθήκες. Ήταν διαφορετικά τα πράγματα τα οποία έπρεπε να κάνει στην Κίνα, διαφορετικά στην Αυστραλία, διαφορετικά και εδώ στην Ελλάδα. Ας πούμε, σε ό,τι αφορά την Κίνα, εκεί ήταν περισσότερο η συνεργασία η οποία μπορούσε να υπάρχει ανάμεσα η πολιτιστική συνεργασία ανάμεσα στην Κίνα και στη Γαλλία, και φυσικά προωθούσε τη γαλλοφωνία, προωθούσε και έτσι λίγο και πιο πανανθρώπινες αρχές. Σε ό,τι αφορούσε την Αυστραλία, εκεί πέρα έκανε πολύ περισσότερο άσκηση, πολύ περισσότερο πολιτική. Χρειάστηκε ήταν διαφορετικές οι συνθήκες, μιλήσανε κυρίως, προσπάθησε να προωθήσει και τη συμφωνία του Παρισιού για το κλίμα και το ότι θα έπρεπε να, δηλαδή ήταν ακόμα πιο πολιτική οι διμερείς σχέσεις που έπρεπε να φροντίσει ανάμεσα στην Γαλλία και στην Αυστραλία, ενώ εδώ στην Ελλάδα είναι κατά κάποιο τρόπο, και επειδή το πόστο αυτό είναι διτό, συνδυάζει δηλαδή και το προξενείο, καθώς όμως και την διεύθυνση του Γαλλικού Ινστιτούτου, διαφοροποιείται ο ρόλος της, και στην ουσία θα πρέπει σε αυτή την περίπτωση να εφαρμόσει όλα όσα έχει μάθει από την καριέρα της, από τα προηγούμενα πόστα στα οποία είχε πάει. Οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσει και το ότι έμαθε σε ό,τι αφορά το δυναμικό το οποίο δουλεύει, το εργατικό δυναμικό το οποίο δουλεύει και στους δύο χώρους, καθώς επίσης όμως και να φροντίσει και για την πολιτική και για όλα τα υπόλοιπα, και για την Ευρώπη, γιατί και αυτός είναι ένας άλλος τομέας, γιατί είμαστε και οι δύο χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα όλα αυτά είναι ένα πολύ πιο μια πολύ πιο ποικίλη εντολή. Εδώ η θητεία της δηλαδή στη Θεσσαλονίκη θα έχει πολύ περισσότερα πράγματα να κάνει. Λοιπόν, est-ce que on va vous prendre au téléphone? Est-ce que vous pouvez parler au téléphone, parce que on a un problème avec on ne vous attend pas très bien. Alors on va vous appeler par téléphone pour pouvoir vous entendre encore plus mieux. Θα τις τηλεφωνήσουμε για να μπορέσουμε να μιλήσουμε λίγο καλύτερα, για να ακούμε καλύτερα και τις απαντήσεις της. Τις ακούμε βεβαίως, αλλά για να είναι η καλύτερη επικοινωνία μας με την κυρία Σαντζίν Μουσέ. Είναι η Γαλλίδα πρόξενος εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Μπορούμε να μιλήσουμε με την κυρία Μουσέ και μέσω τηλεφώνου για να την ακούμε καλύτερα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Là, vous m'entendez? Alors oui, très bien. Alors, les relations franco-grecques sont vraiment profondes ici à Thessalonique. C'est un défi pour vous, τη ρωτάμε. Ξέρουμε ότι οι γαλλοελληνικές σχέσεις είναι πραγματικά πολύ βαθιές εδώ και στη Θεσσαλονίκη. Αν είναι μια πρόκληση, τη ρωτήσαμε. Oui. Est-ce que les relations franco-grecques qui sont tant profondes est un défi pour vous? Oui, alors c'est vrai qu'on a une relation bilatérale qui est très très forte entre nos deux pays. Vous m'entendez bien? Oui, oui. Très bien. On a donc cette relation, alors elle est très ancienne. Hein. Là, on fête les 2 siècles de la révolution, du début de la révolution grecque. La France a été très présente, elle a fait partie des pays qui ont soutenu la Grèce dans cette lutte. Depuis, la relation a toujours été très très dense. On l'a vu dans les années 70, par exemple. On a beaucoup de Grecs qui sont venus en France. On le voit aujourd'hui en Méditerranée orientale, etc. Donc on a toujours une relation très très proche, très très dense, que l'on s'efforce bien évidemment toujours de renforcer davantage.
sur Thessalonique, une relation aussi très forte, qui est très ancienne. Hein, j'en parlerai tout à l'heure, on écrit les chroniques de la France à Thessalonique, mais on a par exemple l'un des premiers consulats que la France ait ouvert au monde, au XVIIe siècle, c'était à Thessalonique, hein, en 1686. Après, ça a été une continuité des échanges principalement commerciaux, toujours à cause de la place de Thessalonique en Méditerranée orientale. Et puis ensuite, une continuité, et puis une ouverture de cet institut ici où nous sommes, dans ces murs. L'institut, enfin, au départ une école française, qui est aussi devenue un institut dans les années, donc au début du siècle, en 1906, l'institut dans les années 1960, et avec toujours une place très forte. Par exemple, la participation de la France dans les investissements du port de Thessalonique. Et puis, donc ça fait partie. Donc sur la partie culturelle, échange, francophonie, bien évidemment, la volonté de poursuivre, de nouveau accueillir du monde dès que on sera sorti de la pandémie, d'accueillir des gens pour apprendre le français, pour s'intéresser à la culture française ici, à l'école française avec les élèves. Et puis aussi, j'aimerais aussi pouvoir développer davantage la relation économique entre la France et cette région, la Grèce, le nord de la Grèce, aussi bien avec les entreprises françaises ici, qu'aider aussi des entreprises grecques qui s'intéressent à la France. Βεβαίως, μας είπε ότι είναι πραγματικά μια πολύ βαθιά σχέση αυτή η οποία υπάρχει ανάμεσα στη Γαλλία και στην Ελλάδα. Μας υπενθύμησε ότι η Γαλλία ήταν από τις χώρες οι οποίες είχαν υποστηρίξει την Επανάσταση του 1821, την οποία γιορτάζουμε φέτος τα 200 της χρόνια. Επίσης, μας είπε ότι στη διάρκεια της δεκαετίας του 60 και του 70 ήταν πάρα πολλοί εκείνοι οι Έλληνες οι οποίοι στη διάρκεια της δικτατορίας πήγανε στη Γαλλία και βρήκανε καταφύγιο εκεί ως πολιτικοί πρόσφυγες. Ήταν επίσης πολύ σημαντική η σχέση μας. Επίσης εδώ για τη Θεσσαλονίκη είναι μια πολύ βαθιά σχέση. Μάλιστα η Γαλλία άνοιξε ένα από τα πιο παλιά και από τα πρώτα της προξενία στον κόσμο εδώ στη Θεσσαλονίκη γύρω στο 17ο αιώνα. Κάτι το οποίο σημαίνει πόσο μεγάλη σχέση υπάρχει ανάμεσα στις δύο περιοχές. Είναι σχέσεις οι οποίες καλύπτουν και τον εμπορικό τομέα, είναι σχέσεις οι οποίες ειδικά εδώ πέρα το Γαλλικό Ινστιτούτο υπάρχει και άνοιξε από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, υπάρχει και ένα γαλλικό σχολείο. Όλα αυτά είναι σχέσεις οι οποίες αναπτύχθηκαν στο διάβα των αιώνων, είναι πολύ στενές, είναι σχέσεις πολιτιστικές, οικονομικές και υπήρχε πάντοτε εμπορικές σχέσεις με το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, το οποίο έβλεπε η Γαλλία ως μια παρουσία για να μπορεί να έχει χώρο και εδώ στην Ανατολική Μεσόγειο, στην ανατολική πλευρά της Μεσογείου. Άρα λοιπόν είναι πολύ δυνατή και κάτι το οποίο το ανακαλύπτουν με τα χρονικά της Πέμπτης, τα οποία είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε η ίδια από τη στιγμή που ήρθε. Κάθε Πέμπτη ανακοινώνεται μια βαθιά σχέση και ανακαλύπτεται μια βαθιά σχέση που υπάρχει ανάμεσα στη Γαλλία και στην Ελλάδα και ειδικά στη Θεσσαλονίκη. Είναι πολύ ωραίο να τα διαβάζουμε αυτά. Είναι μια μικρή παρένθεση που κάνω εγώ, δεν το είπε η ίδια, εγώ το λέω. Πάντως και αυτό ο σκοπός είναι να ενισχύσει ακόμα περισσότερο τις οικονομικές σχέσεις, τις εμπορικές σχέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στις διάφορες περιοχές, διάφορες επιχειρήσεις που δρούν είτε στη Γαλλία για εδώ είτε για εδώ που θέλουν να ενισχύσουν αυτές τις σχέσεις με την Γαλλία. Alors le mois de mars c'est un mois tout à fait français. Quels sont votre plans pour ce mois de 2021? Τη ρωτάμε, της είπαμε ότι ο μήνας Μάιος είναι ο Μάρτιος είναι ο μήνας ο οποίος αφιερώνεται στην γαλλοφωνία. Τι έχουν τα σχεδιάσει για αυτό το μήνα? Oui. En fait, tous les ans, au mois de mars, autour du 20 mars, c'est la journée internationale de la francophonie. Donc on célèbre partout dans le monde la fête de la francophonie. On rend hommage à tous les gens, comme vous, qui avaient fait l'effort d'apprendre le français et utiliser le français pour communiquer. Donc, on fait en général, alors soit on fait simplement une journée, soit on fait différents événements. Ça peut être une semaine, ça peut être un mois. Donc, à Thessalonique, on le célèbre alors, c'est assez étalé. En plus, tous les événements sont en ligne cette année. Donc, en gros, c'est du 6 au 26 mars. Et on a toute une variété d'événements. Juste pour revenir sur la francophonie,
c'est la francophonie, elle est répartie dans le monde entier. Ce sont plus de 300 millions de personnes qui parlent français sur la planète, avec des gens sur tous les continents. Vous pouvez parler en Europe, bien évidemment, en France, en Belgique, en Suisse, vous parlez français. Vous parlez français aux Antilles, donc en Amérique. Vous parlez français en Océanie, en Polynésie, en Nouvelle-Calédonie. Surtout en Amérique encore avec le Québec. Bien évidemment, l'Afrique francophone, avec de nombreux pays qui sont francophones. Donc, apprendre le français, bien évidemment, ça ouvre de multiples horizons. Ça permet de communiquer, de s'ouvrir. C'est pas seulement une langue, bien évidemment. Quand on apprend une langue, on s'ouvre à un autre monde, à une autre culture, et ça nous ouvre des portes. En fait, c'est comme une clé, et ça nous permet de communiquer, d'ouvrir notre horizon. Ça permet aussi d'aller, bien évidemment, étudier dans le pays. On peut aller faire des études en France, en Suisse, au Canada, dans de nombreux pays. Donc ça, c'est pour l'aspect francophonie. Après, sur les événements qu'on organise cette année à Thessalonique, avec l'Institut français de Thessalonique et l'École française de Thessalonique, c'est principalement, c'est uniquement, des événements en ligne, comme je l'ai dit. Donc il y a des choses très très variées. On a par exemple des ateliers, notamment des ateliers pour enfants, parce qu'en fait, à l'Institut français, ici, nous avons beaucoup d'enfants qui apprennent, qui s'initient au français. Donc nous offrons des ateliers pour leur faire découvrir le français. Et ensuite, pour ceux qui s'inscrivent ensuite au cours de français à l'Institut français de Thessalonique, ils auront un correspondant à l'école française. Ça permettra de développer les échanges. Ça ne sera pas simplement apprendre une langue, mais ils auront un contact privilégié avec un élève de l'école. On a aussi des ateliers, par exemple, avec une artiste qui apprend à fabriquer un livre, un abécédaire, vous savez, lettre par lettre, avec des mots choisis, donc un atelier en 2 volets. On a aussi des marathons de lecture avec de nombreuses écoles de la région qui participent, qui apprennent le français. Donc, ils vont lire à voix haute des textes autour des fables de La Fontaine, vous savez, qui sont en plus inspirées des fables d'Ésope, donc c'est très souvent. Donc, c'est très parlant pour les Grecs. Ensuite, on va faire des audiobooks, on va les diffuser en ligne, on va avoir beaucoup d'événements en ligne aussi, avec par exemple des citations pendant la semaine autour du 20 mars, la journée de la francophonie, des citations d'auteurs. On va avoir différents posts autour de la langue française, autour des fables, autour des animaux. On va avoir notre chronique du jeudi que l'on a lancée en novembre pour parler de la relation entre la France et Thessalonique, le nord de la Grèce. Donc cette fois-ci, elle sera consacrée au français, à la francophonie. Donc, vous voyez, on a plein d'événements et on vous invite bien sûr à consulter le programme en ligne sur le site de l'Institut français de Thessalonique, IFT. Λοιπόν, βεβαίως, évidemment, μας είπε η κυρία Σαντρίνη Μουσέ ότι όντως είναι πολλές οι εκδηλώσεις που γίνονται γύρω από την 20 του Μάρτη, η οποία είναι η μέρα αφιερωμένη στην γαλλοφωνία. Είναι ουσιαστικά μια μέρα αφιερωμένη σε όλους όσους ουσιαστικά με αυτή τη μέρα θέλουν να τιμήσουν όλους όσους έχουν μάθει τη γαλλική γλώσσα και μια γλώσσα η οποία ομιλείται σε τουλάχιστον 300 εκατομμύρια κόσμο σε όλο τον πλανήτη. Φυσικά μπορεί να μιλήσει κάποιος γαλλικά είτε εδώ στην Ευρώπη, είτε στη Γαλλία, είτε στην Ελβετία, είτε στο Βέλγιο, φυσικά στο Κεμπέκ, στον Καναδά, στην Αφρική, στην Λατινική Αμερική, στην Ασία, στην Πολυνησία, σε μια πολύ μεγάλη γκάμα χωρών και στην Αφρική που μπορούν να μιλήσουν την γαλλική γλώσσα. Μπορεί φυσικά κάποιος, ένα από τα πλεονεκτήματα πέρα από το να γνωρίσει μια άλλη γλώσσα, την κουλτούρα, όλα τους ορίζοντες που ανοίγει η γνώση μιας άλλης γλώσσας, μπορεί φυσικά κάποιος να πάει και να σπουδάσει στη Γαλλία μαθαίνοντας τα γαλλικά μια άλλη πλευρά. Σε ό,τι αφορά λοιπόν και εδώ πέρα πιο συγκεκριμένα τις εκδηλώσεις οι οποίες θα γίνουν για να εορταστεί αυτή η μέρα της γαλλοφωνίας, ο μήνας της γαλλοφωνίας, έχουν γίνει πολλές εκδηλώσεις, οι οποίες οι περισσότερες
στην πλειονότητά τους φυσικά θα γίνουν διαδικτυακά. Υπάρχουν ατελιέ για ζωγραφική για τα παιδιά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά παιδάκια στο Γαλλικό Ινστιτούτο, τα οποία μαθαίνουν τα γαλλικά από πολύ μικρά συμμετέχοντας στο γαλλικό σχολείο. Θα κάνουν ένα βιβλίο, ένα αλφάβητο, θα έρχονται σε επαφή με κάποιους ανθρώπους για να τους μιλήσουν, θα έρθουν σε επαφή με συγγραφείς. Επίσης θα γίνουν μαραθώνιες αναγνώσεις κειμένων και μια σειρά από πραγμάτων και εκδηλώσεων, οι οποίες όλες μπορεί να τις επισκεφθεί κάποιος μπαίνοντας στο site του Γαλλικού Ινστιτούτου για να δει τι ακριβώς έχει προγραμματιστεί. Και φυσικά θα υπάρχουν και τα χρονικά της Πέμπτης, όπως είπαμε, που έχει εγκαινιαστεί. Είναι μια σειρά που βγαίνει φυσικά κάθε Πέμπτη στο διαδίκτυο και γενιάστηκε αυτή η πρωτοβουλία από τον Νοέμβριο. Madame Mousset, je vous remercie d'être parce que vous étiez avec nous aujourd'hui. Merci beaucoup, beaucoup. J'espère que la prochaine fois, on pourra le dire, on pourra discuter face en face, pas seulement vers la télévision. Merci beaucoup pour votre invitation. J'étais très heureuse de vous rencontrer. J'ajoute juste une petite chose sur la francophonie. Nous avons aussi beaucoup de rencontres littéraires. Donc je vous invite à consulter le programme sur notre site. Je vous remercie beaucoup pour votre invitation. Très bonne journée. Merci beaucoup à vous aussi. Au revoir, Madame Mousset. Ήταν η κυρία Σαντρίν Μουσέ, είναι η Γαλλίδα πρόξενος και η διευθύντρια του Γαλλικού Ινστιτούτου εδώ στη Θεσσαλονίκη. Μας είπε για μια σειρά θεμάτων τα οποία αφορούσαν τις ελληνογαλλικές σχέσεις και φυσικά μας προέτρεψε όλους να επισκεφθούμε την ιστοσελίδα του Γαλλικού Ινστιτούτου, εκεί όπου μπορούμε να δούμε τι ακριβώς έχουν προγραμματίσει οι άνθρωποι του προξενείου και του Ινστιτούτου για να γιορτάσουν, για να τιμήσουν αυτό τον Μάρτιο του 2021, το Μάρτιο της Γαλλοφωνίας. Κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε και θα δούμε και την Ελένη Τανεσιάδου.